gondoljuk, hogy bemutatnánk neked, mert ő egyedül él. Hány éves? Hiszem annyi, mint én, 61-es születésű család. Van neki 3 nagy gyereke, 2 Dániában él, 1 magyar. મેં હમણાં એક જાતની કેક ખાધી અને એક જાતનું કેક જોયું મફિન જોયું રાસબેરીવાળી અને ક્રોસોન ખાધો ચીઝવાળું તો મેં ખાલી 350 રૂપિયામાં 2 આઈટમ જે ક્વોલિટી અહીંયા મળે છે ને જે ક્રોસોનની એ લોકો નામના જ આપણે તો પૈસા લઈ લે શકીએ બહુ 380 રૂપિયામાં પેટ ભરાઈ ગયું
We have only problem like only one option because we don't have cash, so it means like if you maybe like one month. Actually,